¿Se acuerdan del loro rojo que siempre me estaba preguntando en mis videos pasados? Pues ese loro se llama loro burdeo y tengo acá muchas crías, ya que el criadero Omega, justo cuando vine a visitarlo, me dijo, oye, que yo tengo ese loro. Así que para la gente que me estaba preguntando, aquí tengo crías que son muy bonitas. La verdad es que yo me sorprendí un poco porque yo pensé que las crías eran muy parecidas a los padres. Y no, de hecho son plomas con la cabecita un poco roja, pero a medida que van creciendo, su plumaje se va colocando más rojo. Así que impresionante, este criadero está en la Florida de Santiago. Si también quieren saber más sobre este lorito, déjalo en los comentarios, estaremos leyendo.